Parey ou'n kapab konstate, aprezan ler pour nou bann nouvel sports, byenveni pour swiv. Nou vwar volleyball pour komanse. Sanpyon fanm Sesel, Cascade, pa'n reisi boukte zot plas dan final sanpyon klib Losean Endyen Zone 7 ki pe fer Madagascar. Dan match semifinal ozordi apremidi, Cascade i perdi 3-7 lo 2 kont klib Malgas Steph Houghton. Pourtan, Cascade ti lo bon semen kalifye final, letan zot pran lavans 2-0 kont sa klib Malgas. Me apre, dan en fason ou en lot, zot les keksoz esap zot e les bann Malgas ratrape. Kot anfen kont, zot pou perdi sa match 3-7 lo 2, ki fer aprezan zot pou bezwen zwe match klasman pour trwazyenm ek katriyenm plas. Kit Madagascar, nou al Botswana aprezan, kot laba nou vwar naze, katriyenm edisyon sanpyona Kana. La in annan bon rezilta de lapar nou bann zenn nazer ki pe partisip dan sa konpetisyon. Okour dezyenm lazournen ozordi, in annan de meday lor pour Sesel, sa in vin atraver Isabelle Labouchane ek Joshua Miller. Akote sa de meday lor, in osi annan de meday bronz ek de meday larzan plito, ek kat bronz. Isabelle Labouchane ti ranport lakours 50 met naz par ledo, kategori anba 12 an pour bann fiy, pour li ranport meday lor avek letan 31.31 segonn. Tandis ki Joshua Miller, li, ti fini premye dan lakours 200 met naz par ledo pour bann garson 15 a 16 an, avek letan 2 minit 29.62 segonn, ki osi en nouvo rekord nasyonal. I efas vye rekord 2 minit 30.22 segonn ki ti la depi Zilyet lannen pase, mete par Samuel Rossi pandan 10yenm Zwe de Zil Moris. Le de meday larzan in vin atraver Alexander Payet dan lakours 50 met naz par ledo pour bann garson anba 12 an, avek letan 34.52 segonn. E lot ti ranporte par Mathieu Bachmann. Bachmann ki ti pe naz dan kategori 17 an an montan, ti termin lakours 50 met naz par ledo avek letan 28.48 segonn. E bann meday bronz Sesel ti ranporte par Nathan Nagapin dan 200 met naz par ledo, kategori 13 a 14 an, Liliana Messan dan 200 met naz par ledo, kategori 13 a 14 an li osi. Tyler Fred, li, ti ranport meday bronz dan lakours 50 met naz par ledo, kategori par lao 17 an, avek letan 28.66 segonn, ki osi en nouvo rekord nasyonal. Fred i kas son prop rekord kategori 16 a 18 an, son vye letan ti 28.68 segonn, mete lannen pase. Aprezan, nouvo rekord sa kategori laz i 28.66 segonn. Lot meday bronz Sesel ti vin dan 200 met medley relay, la Tyler Fred, Joshua Miller, Mathieu Bachmann ek Alain Vidot ti fini avek letan 1 minit 51.79 segonn. Donk, rezilta pozitif la sorti kot sa zenn lekip ki pe partisip dan sa konpetisyon laba Botswana. Esperon ki annan ankor bann rezilta parey ki ava tonbe okour trwazyenm lazournen demen. E nou kontinyen avek foutbol. Dan match Lig Premye Divizyon ki'n zwe ozordi lo La Digue, Saint Louis i bat La Passe 2 gol lo 1. Aksyon foutbol pou kontinyen demen avek trwa match, sa dan kad tournwa pour Lakoup Federasyon. Dabor 2 zer lo La Digue, Anse Réunion pou zwe kont Foresters, tandis ki 3 zer dan Stad Amitié Praslin, Côte d'Or pou fas kont Red Star Defence Forces, match ki pou an direk lo Radio Sesel dan kad Radio Foot. E apre 4 er Stad Linite, Bel Ombre pou rankontre Saint Thomas. E Federasyon Foutbol in anonse ki zot in aras Red Star Defence Forces sa 3 pwen ki ti gannyen apre son viktwar lo Saint Louis Vandredi pase, apre ki zot in dekouver ki sa lekip ti'n enkli en zwer ki ti'n ganny senk kart zonn konsekitiv lo zot team sheet. Sa i vedir ki aprezan Saint Louis i ganny 3 pwen ek 2 gol. Red Star in met en zwer ki pa legal. E normalman, ler ou met en zwer ki pa legal, ou'n fini vyol, si ou le ou vin non-compliant, alor ou'n vyol regilasyon. Alor, menm ki ou'n ganny sa zwe, ou pou perdi ou pwen, e sa pwen i al pour sa lekip gannyen perdi, e sa lekip li ava ganny sa 3 pwen avek 2 gol. Parey ou dir lo team sheet ki li in met sa zwer, ki fason federasyon i dekouver sa? Nou, nou fer sa legzersis nou menm, akoz nou, nou kit statistik, sa nou, i en keksoz ki nou fer, nou'n konmans fer pour fer sir ki nou met lanfaz kot refri, anvoy zot rapor boner, pour nou konn egzakteman. bann lekip ki annan bann kart, ki annan bann sanksyon. E sa i ed nou osi pour statistik, pour nou enform bann klib ki pozisyon zot ete, ensidswit. E ler sa legzersis in ganny fer, in kler ki dan fey de match, dan team sheet, nou'n war ki sa zwer in deza ganny senk kart zonn, e alor nou'n enform li ofisyelman e nou'n dir li pour dir in met sa zwer ilegalman, alor nou pou pas sa pwen avek Saint Louis De Gaulle. Ti avan sa, oubyen nou'n enform li apre ki zot ti'n vwar, oubyen kwa? Nou'n fer sa legzersis apre ki, parski li, foutbol in fini zwe. Alor nou fer, letan nou pe fer nou legzersis pour nou gete, nou'n dekouver dan, parski toultan nou fer sa statistik pour nou pibliye. Alor nou fer sa legzersis e ler nou'n trouve, nou'n enform li pour dir in zwe ek en zwer ilegal. Parski nou esper team sheet toultan vini, e nou lo nou kote kot federasyon nou pe met lanfaz ki refri ek komiser zot anvoy team sheet, parski i donn 48 er e nou les zot fer sa, pour nou fer sir ki nou pa an retar ler nou pran bann desizyon. Senk kart zonn, alor ou otomatikman ganny sispann pour... Enn deryer lot sa? Wi, konmsi sak soz match, otomatikman ou ganny sispann. E li in akimil senk kart zonn dan son bann lenstans ki i pe zwe lig. Me antretan, dan lig dezyenm divizyon, Anse Royale pe double zefor pour gard zot plas dan sa divizyon sezon prosenn. Yer zot bat Tigers 3 gol lo 1, me menm sa defet, Tigers i kontinyen okip katriyenm pozisyon lo klasman lig dezyenm divizyon. Pour Anse Royale, selman 2 minit dan zwe, zot montre zot lentansyon. Apre bon zwe lekip, Daryl Etienne i fer sir ki li bat kip Dean De Comarmond, laskor 1-0 pour sa lekip Anse Royale. Zot toudswit demontre en pti pe zot kalite, la se zot ki reste en pti pe sa meyer lekip. Lekip ki fodre dir tou dernyerman ti tenir e donn en bon performans kont Saint Louis, sa ti dan Lakoup Federasyon. Tigers ki'n manbre tou dernyen kou apre larive serten zwer Boileau, pa ti kapab tenir sa lekip Anse Royale e dan 19yenm minit, lot Etienne, sa fwa si Chanel, li fer sir ki Anse Royale i annan en pti pe kontrol lo zwe, laskor ti'n ariv 2 lo 0. Ti annan tre pe pour Tigers ofer, me zot kapab retyen en pti pe zot grif, sa ti dan letan perdi, 46yenm minit zwe, ler ki Marcus Esparon li redwir sa skor, la i fer premye lanmwatye termin 2 lo 1. Dan dezyenm lanmwatye, sa lekip an ble pa ti pou pran tro bokou letan pour zot repran zot lavantaz kot gol i konsernen. 48yenm minit zwe, lo gran boul, kip Dean li mal kalkil tou keksoz, plito degaz sa enn lwen, i zis remet dan lipye Achille Farabo ki preski dir dan en gol vid. Anse Royale i konn son trwazyenm gol, Tigers ti ankor lo selman enn. Anse Royale i toudswit deside rod plis gol e dan 51yenm minit, ankor Farabo i sap markaz, me sa fwa si, ler i flese, i bis par lao. 67 minit dan zwe, Tigers i met en pti pe danze dan kan lekip Anse Royale. Dan en pozisyon kler, Mario Matombe i zis pas par lao. 67 minit dan zwe, avek trwa gol, Anse Royale ti osi devan kot kart rouz i konsernen, ler ki Daryl Etienne, li sete son dezyenm kart zonn, vedir en kart rouz. Anse Royale ti pou bezwen tenir for la, parski zot ti annan 10 kont 11, akoz Tigers ti'n vin pli mesan, me zot mank sa agresivite pour zot kapab met lo target. 71 minit dan zwe, zoli zwe menm sorti kot sa lekip Anse Royale ti merit met Tigers ankor pli dan dir, me dan en pozisyon kler, Gamatis li deside met deor. Tigers deside anvoy tou avek bi ki zot kapab revwar en lot gol pour retourn zot dan sa rankont, me sa pa pou vin ditou, zot perdi lo skor 3 lo 1. Mon bann zwer in lager. Nou ti konnen pour dir sa tim Anse Boileau, zot in merge ansanm e nou ti ekspekte. Me selman nou annan en pti pe plis ki zot akoz nou en pti pe pli serye dapre mwan. Akoz nou bann zwer, zot vin train souvan e apre sa match ki nou ti zwe ek Saint Louis Knockout, nou ti fer bon performans e mon war pour dir nou pe konmans improve. Difisil pour nou. Ou kapab war ou menm, nou'n lager a foutbol depi konmansman ziska finisyon. Premye half sirtou konmansman, pa'n dan ladan ditou. Mon krwar annan en pti defayans dan nou milye laplenn. Ozordi nou kaptenn pa la. Selman next game nou pou vini, nou pou aranze nou, fer li a. Nou reste touzour avek foutbol menm, sa fwa si beach soccer. Ozordi ti annan de match lig, la in annan Sorry ki'n bat Equator 4 lo 2, e One Stone i fer viktwar 3-1 lo Sunrise. Aksyon beach soccer pou kontinyen demen avek ankor de match. 4 er, MLUH pou zwe kont Club Stormy, e apre 5 er en kar, Vision pou fas kont Real Maldives. Sa de match pou zwe kot Beach Soccer Arena. Mon kontinyen avek atletik. Dimans i 13yenm edisyon Eco Friendly Marathon ki pou fer Beau Vallon apartir 7 er bomaten. Atlet fidel ki touzour fer sa lakours pour en koz saritab, Joel Melanie, pa pou prezan pour sa enn edisyon akoz en problenm blesir. Anefe, preparasyon ti'n vreman alaoter, me dernyen taye ki mon pe taye le 2 Zanvye, mon santi en douler en pti pe la, dan mon kote. E mon ti krwar i zis en pti douler ki petet i a pase, me douler in persiste, in persiste. Anmezir letan pe prolonze, mon war douler i vin pli for e mon'n konmans war bann personnel medikal. E zot in kapab dekouver en pti pe ki'n ariv en pe lenflamasyon dan misk ki i pe pez en pti pe lo mon nerf prezan, ki pe fer sa douler. Me zot in advise mwan ki plito mon pa taye, e mon ti'n, parey mon pe dir, mon ti anvi fer sa taye, me selman i zis domaz ki mon pa pou kapab fer li. Me mon annan en pti pe lespwar, vi ki pour autism Month awareness, sa awareness month i an Avril. E si tou keksoz i tonm byen, mon krwar dan bann en pe dernyen sanmdi, dimans Avril, mon krwar mon a fer sa lakours. E anmenmtan, ti annan de trwa dimoun ki'n deza sponsor zot, akoz pour sa koz, i annan dimoun ki vreman zot senser avek mwan, ti annan omwen sis dimoun ki'n deza sponsor, e mon annan en douzenn ankor commitment bann dimoun ki'n deza fer. E zis mon pe dir zot la, annan en pti git pasyans, nou pa pou kapab fer li la dimans. Me pli tar an Avril, mon krwar, si Bondye pitye, mon krwar mon pou kapab fer sa lakours. Akoz mon ti kapab ale marse. Mon ti kapab ale marse, mon fini tar, e mon dir bann dimoun, mon fini. E pa sa keksoz mon ti anvi fer sa lakours, teste en pe keksoz, me malerezman, selman mon pou ganny sans pour mon teste sa lannen, Georges. OK? An lot mo, ou pe dir bann dimoun, menm si ou pa'n kapab taye la, i annan letan, i annan moman, parey ou pe dir, ki ou kapab refer sa pour ankor sa koz enportan ki ou ti'n promet. Wi, Georges, egzakteman, akoz mwan Avril, mwan, i mwan autism, e si mon ti kapab fer li ladan, mon krwar petet nou kapab ganny en pe plis piblisite dan sa mwan li menm la, e mon krwar nou kapab fer li pour sa koz. Akoz en commitment ki mon'n fer ek sa lasosyasyon, mon krwar zot ti pe kont lo mwan. Ou konnen ler ou fer commitment avek en lasosyasyon, ou en dimoun i kont lo ou, mon krwar ou bezwen onore. Me mwan zis en maler ki'n arive, wi, pa en maler, me en keksoz ki'n andeor mon kontrol, ki mon pa kapab sa, ki mon pa pou kapab fer, e parey mon pe dir, an Avril, tou keksoz i byen, e ou menm, mon pou dir ou vin gete, mon pou fer sa lakours. Konman annan de trwa dimoun dan en group ki mon fer, ki nou ti fer Unity Relay ansanm, i apel Running Buddies. Petet nou kapab ganny kat ladan dimoun ki ankouraz mwan pour taye, me sepandan, Georges, konnen se ta ki annan son progranm, me selman mwan, pare pa pare, ler in arive, even mon tousel, mon pou fer lakours, Georges. Mon pou fer akoz mon'n abitye train mon tousel, mon krwar mon pou fer pour sa koz. Me vwala, se la osi ki nou ariv alafen nou bann nouvel sports pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv e pas en bon wikenn.